Hello, backstabbers. Hello, snitches. And hello, betrayers. Ewo, there is fire on the mountain, my people. Tonto Dikeh don declare today for all those haters. Hello, guys. Hello, my beautiful people, my people. Tonto Dikeh don come out. E don come out for those people wey be say they no wan let her rest, especially fans wey be say e dey use different words against her. She declare today as a day of Judas to all those haters. Na then she come come and make this video talk say as God good reach, people still condemn am. People still betray God. Not to talk of she wey be ordinary human being, my people. Una go watch the full video later. As she draw this post, na then Mercy Johnson come use full body take support that post wey be say Tonto Dikeh post. She come reply this comment in a big way be say e go surprise you people. Let me read the post, which go like this. On this video, only the Spirit of God could have lead you, King Tonto. Abeg, allow me buy you one spiritual anything on this one. The fans will always be fair wrong detail. Our frame will always work against us. But one man up there know the true heart, and we will always win because our heart and hand are clean. Team Tonto for life, with no apology, no one. Peace you all. Abeg, help me buy Tonto Hero beer anywhere you see her. Tell her from me. Again, we dey o. Be it cause we no dey shake, my people. This one is shook because Mercy Johnson know say people dey always dey throw strong words against her. If you talk about her marriage, about her husband, people dey always dey talk. Mercy Johnson na one person wey be say e no dey reply any comment or any video wey be say person make against am. Before Mercy Johnson go answer person for this social media, e dey always dey take time. All these celebrities, they all have haters. All of them, they get the one wey be say e still love them to the bone. They still get the one wey be say e still hate them to the bone. This life is always like that. There are people that will like you. There are some that will not just like you. For those of una wey be say e never watch the full video wey Tonto Dikeh made about haters, I go draw the video for you, make una watch am. But before then, today is your first time of coming across this channel, please support your girl. Subscribe to my YouTube channel, Precious Gist TV, and follow this page for more interesting video. Share this video, give this video thumbs up. As you do that, God Almighty will bless you. Thank you all for supporting me, for watching my video, for sharing. May God Almighty bless you all. Here is the video. Enjoy watching. See you in my next video. Bye bye. Hello, backstabbers. Hello, snitches. And hello, betrayers. This is your week. I hope you bask in the glory of what you did to the Lord Jesus Christ and you're doing to us today. Ndị obi ọjọọ people, it is your week. I celebrate you. And I do unto Jesus who I be.